Де дика хийла шун. Мы сегодня присутствуем у ветерана нашего северокавказского здравоохранения, заслуженного работника здравоохранения, известного хирурга. У нас на Северном Кавказе сильнее Ахмеда Куштова и врача-то не было. Я имею в виду в такой сложной хирургии, в онкологии. Но кроме этой работы, Куштов Ахмед стоял у зачатков, у истоков нашей государственности. Вот нашего сегодняшнего государственного образования Ингушской Республики. Цхьа ши дош ала дарий, Ахмед, вот, по... Аргда, шо безам бале. Давайте. Таханарча дийнахьа, вай укх дийнахьа, 10-15 ди хьалха хинна хӀамаш ма дарий вай укхаза. Да. Вай мохк ховш. Ну, наха массаза шоай дагадер дӀаала безам болаш хул. Бакъдар ала, дио, тавар деррига нийсдоацаш тайп-тайпара хул. Амма нагахьа санна дикача хӀаман, диа орца ваьнна вий, оамалча, иманча хила деза гӀулакх. ДӀаэцаргдолаш, дӀаяхар дӀаэцаргдолаш. ЗамахчаргӀа дӀатӀаэцаш. ДӀатӀаэцаргдолаш, дӀаяхар шо нийса хургдолаш, вӀаши барт болаш хила деза къамаьл. Иштта доаллаш хьо. Цхьанне диа, аз яхар ма хила йиш яц, вокхо аз яхар ма хила йиш яц, 60 шу чу. Из уже, из диа, тӀехьа барт хургбац цхьа барт бохар да из. Саг дика хӀама де дезаш волча саго фу ду аьлча, аз дукха леладаьд из, наха юкъе, балха ма, лораш юкъе, вешта улхош юкъе ма хулий со, это, вешта диа, вай республика бахьан хьалха юкъе наха дукха гӀулакхаш хинна саг ва со. Цига мишта хила деза, саг нагахьа санна харцдар бӀаргайийр вола саг вий? БӀаргайийр, ер диа харцдар дӀаалар тоъаш дац. Из дӀаалар тайп-тайпара хул. Ӏеха из, дӀаэцаргдоацаш Ӏа воале, хьо, хӀана аьлча, хӀана аьлча Ӏа воале, Ӏа яхар дар бакъдар дӀаэцаргдац. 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 Цу дош дӀачуэцаргдолаш, цун безам хургболаш, хувцам бе. Из цхьа иштта хила деза. Ӏимерза хила деза. Цхьа из. ШоллагӀа цхьаькха да. Нагахьа санна харцдар хӀама бӀаргайийр дий хьона, из мишта нийсде деза. Из диа, фу де деза, цхьаккха малагӀа деза, керттера. ЛагӀа, гой, ер иштта де деза, тӀаккха из алар, из тоъаш дац. Иштта де деза ала. Никъ хьахьеха беза, мишта де деза из. БӀаргайийр бе тоъаш дац. Иштта из де деза алар бе, никъ хьахьеха беза. Е дар, е иштта, ер де йиш йолаш да, никъ хьахьеха, гӀазкхий механизм оал цунах, осуществление. Из механизм йоацаш вешар, из ший даг чура, дикал мо лехьокха ма хӀама дац, из пайда хилац цунах зулама. Дика дезачо диа, Ӏимерза оал, дӀатӀаэцаргдолаш оал, ший диа, хьадеш де, маӀа деррига чу а лоацаш, хьехам беш, иштта деза. Дикадар де вежа. ТӀаккха сага наха юкъе со дукха дайнад. Оаз йий сага, оаз. Цу оазо къоастаду из. Вот, оаз диа хьадеш де Ӏимерза елаш хуле дӀаэц. ЛадувгӀаш вий. Ца хуле, дӀаэцац. ХьатӀаэцац. ДӀатӀаэцац. Цул тӀехьа харцахьа дала тарлу. До дала тарлу, тӀехьа оаз нийса. Иштта, хӀаьта вай, хӀаьта болхлаш лорашта, иштта дукха цу нийсду из. ТӀаккха доацар тӀаккха ма шу. А цун диа хьона, беш вай хьехам беш хилча диа хьона, хьай чу боалаш ба, цитам бий? Ӏа дӀагучабоаккхий цунна, цунна ховлу из сера. Цунна ховлу да, хьа батат, хьа ши ес, хьа ши кулг, хьа ши оаз, хьа ши деш къамаьл чулоацам, хьа ши ховлу сразу. Цу чӀоагӀа могаш вола саг а ховлу. Дог, саг мутӀахьа хургволаш деш да, е диа ший даг чура будар чудолаш, цитам дӀахедда деш да, е дикан хӀама деш да. Ховлу из сага. Саг диа. Цудухьа эди хьал, халкъа гӀулакха араваьнна саг вий, Ӏимерза хила веза, сабаре хила веза. СатохашӀ хила веза. СатохашӀ хила веза. Шийга хьаяьлча сатоха деза, дӀаяхар дӀаэцаргдолаш хила деза. Иштта, хӀаьта вай дагӀаш дувца дагӀаш, вай танхӀа, так, Конфедерация горских народов яхаш яр цхьа, диа, КГБ. Организация. Яр организация, яр. Ӏаьдало хьаяьй из. Яр. Юха, ну, 16 къам дар, ну, формально хьалаьца дар, амма цига хьавола пхи-ялх мара хилацар. 16 къам, Северо-Кавказский, Закавказский. Юха, Муса яхаш вар цу возглавлять деш. Шанибов. ХӀа. Из вот, да. Йо, цу юкъе гӀалгӀай вай делегаци масала цхьан составе хилацар. Тайп тайпара хулар гӀалгӀай. Ну, дукхагӀвар со ухар цига. ДукхагӀвар шоаш. Ну, цхьа, ши вура гӀалгӀа вай бари. Председатель. Ну, со сен дегӀараш цу юкъе, сога оргкомитете яр поручени яь. Вай цига чу дувцаш да, конференци дувцаш, вайна зулам хургдолаш да, пайда хургболаш да. Постоянно хургдолаш. Къоастам бе, духьале е, духьале е, дий, оагӀув лаца, оагӀув лаца, аьнна, иштта цу юкъе вахийта вар со. Йо, ну, кхаь шера хилар со цу юкъе. Ну, дӀа-хьа ма, Тбилиси ма хилар тхо, ер, Нальчике. Хилар тхо Сухуми, вот, цкъа, ер, Южная Осетия хилар тхо, пашат. Ну, цу Нальчике, Хозте, Махачкала, иштта лелар тхо укхаза. Цига ши, сона ховр, масташ къамаш ши-ши. Фу дергдол, фу дийр. Ну, это Сухуми абхазы хотели, естественно, шоай хьакъаста. Южной Осетии из хьатоха. Ну, шоай дар цар. Северной Осетии дӀатоха, ши е Пригородный район, деррига вайга дӀаяьккхар. Чу лоацаш. ЧӀоагӀа е. Цар из яр. Ну, а кабардинцы там бывали чаще, ну, там, дукха цар дукха къовсам болаш хӀама дар, кабардинцы, ши балкарцы, кӀезига цхьа дар тиш. Вот. Ну, наггахьа, иштта, Малгобек, тха йиъ оалар сога. Кабардинцы дукха къовсам болаш хӀама дацар. А кхы дагестанцы, цу юкъе дукха лезгинаш хилар. Аварцы. Ну, аварцы эггара дукха ба цу юкъе, дагестанцы халкъаш юкъе эггара дукха ба уж аварцы. Ну, доал шоашта ховш бакъахьа хеташ мо бар, ну, фуд мел тхьийш ба. Амма лезгинаш дукха Азербайджан мехка бах, кӀезига Дагестан. Из къам декъадаьд. Да. Сталина декъадаьд. Ши декъабеннаб уж. Ну, дукха Азербайджан ба, цигара хьабаьнна ба йоах шоаш. Ю шоашта, ну, ю нохчашта Дагестан юкъе цига, Аугский район, Хасавюрте, уж дар, дувцаш. Ну, тӀатайпа, цига кхаь шера дешаш цхьа резолюци вайна ца езаш яр чакхъяьннадар. Цхьа, цхьа. А болх бар. Да. Аз цхьа вар со, Беков, вар да къайхна болс Ахьмад яр. Он мимо чакхъяьккха вар, Москве, международные отношения чакхъяьккха вар. Юсун юкъе вар, вар. Ну, цхьа кӀезига могаш вацар. Йо, цхьа къамаьл дувц ма дий, да, ишта вашта хӀирашта аса. Ай, эзлахь, воллур. Чап яй. Гимно яхкаш холдолаш ва. Деррига тӀом. Йо, йо, вадр, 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 да. Йо, аз къовсийта шорта, Ӏимер да вар, вай иштта да, иштта оаш яхар ер да, ер да. Ну, ер тхоай иштта шоана. Ер аз харц да, мага да харц да. Шорта Ӏимер сатийна. ЦӀена бакъда шоаш цул тӀехьа уже кхоалагӀа шера дар, ну, тӀехьа кӀезига даьд шоана. Сай сутара Нашбаьш цу чу мел бар хьахоттар. Хьахотти, моттиг хьалур. ЦӀена бакъда шоаш, хӀираш вообще магӀа ба, а мотт яккхий, цига Ӏоховр. Это лоархӀам ба из. Къийсад цига, оалар тхоай башха, вай укхаза тӀом бе даьхка дац. Вай дипломаташ да. А дипломаты это должно быть. ГӀалгӀай къаман интересаш, мы дипломаты. Да, да. ДагадоагӀар цхьа ма дий вай, цхьа деза тхьаькха ба. Ну, къаман дар хьалхара деза вай. Вай, мы представляем народ. Цун къаман вай юхь яле, цун гӀулакх дика кара хьачудар да. Ну, хоть барт чакхдоалар, цхьаккха из дош. ХӀанз тӀехьа кхы мета хӀирий. Тха юкъе хинна бар тига, академик ва, сельхознаука, хӀанз тӀа шоай телефон тӀа яхар цо сога, вӀашагӀкхетар. Вот, из, аз цо, дий хьона, хӀираш, цар, дий хьона, а, дий хьона, Ӏимер къамаьл дича, мала дий, тӀа да вал, да, бакъ да, иштта бакъ да. Ю цхьаькха цар, соца цкъа хӀирий мехка яр оппозици шоайла. Галазов и Кодзаев, директор, ректор сельхозакадемии Кодзаев. ДӀахьо саг ва. Йо, из Кодзаев оппозици бар. Йо, цун Цун оагӀорабараш бар цига, ший вокхун оагӀорабараш бар. И цун оагӀорабараш аьлар цо, иштта хьо бӀаргагу безам болаш вар Кадзаев, ректор, сельхоза, къамаьл дидна. Хорошо, дера. Цул хьалха, кстати, ер председатель министр Осетии вар, цунца хилар са къамаьл. Цхьанне. Ю, Кадзаев аьлар гой, ну, Ахьмад аьлар гой, ер хӀанз сона хов, шоана хов, ер мишта да аьлар. Вайна юкъе 12 къам да вай аьлар, 12 тайпа общих. ХӀирий, гӀалгӀай 12 тайпа. Цхьа овла хьабаьнна. Цхьа овла. Цхьан овлах. Плиевы, Дангиевы, Андиевы, дукха ба уж, Хаматхановы. Андиевы и так далее. Вай иштта ха дедара, сих ца луш, дера царна моттар вайна. Дера, сих валар, фу дувц хац сона, ну, тӀемца оаха дувцаш хӀама дац, тӀем шиц ду бех куш дац. Ну, шун хьа оппозици ма кийчлу я. Ну, цо аьлар гой, ха хувцалуш латт аьлар, кастамаш хургда аьлча, лаьтташ дохкаш хургда аьлар, дохкаш, выкупать деш, бакъо йолаш, инвестировать деш хургда аьлар, хувцамаш хургба хӀанз мо доацаш. Иштта из дури дара. ТӀехьа, ну, аз аьлар, тахан бакъдар аьлча, къаман юхь хьалаьтта хьалха ваьнна ала йиш йолаш вац, сай дола диа. Ну, дац дола. Духьал общественный деятель ма вац. Амма цхьаькха да аьлар, шун къаман, тем более тха дар кийча дац, барт тӀа яхватте. Дац, кийча дац. Барт мишта дац, хьале дийта дийца вай, иштта из дер, иштта де аьннача тӀехьа, аз яхар, да, иштта, овла бийча долча, да, масни, цхьатарра дац. Да, цхьатарра дац. Цудухьа чакхдаргда аьлча, цхьа да хӀамаш да, низас хулаш аьлар, ца ховш хулаш хул аьлар. Из хьога ала йиш йолаш вац. Амма хӀаьта, тахан вай эггара керттера фуд, низаца къовсам хоадам бе ма гӀерта. Низаца, сила не надо решать. Мегабац. Мегабац. Из бӀаргагуш да аьлар аз, сона шу кийчлуш латт, шун ба хьа оппозици. Дина, нагахь санна вӀашта даьча дикадар, тха оаха, оаша цхьатарра баӀад де, из де, из дури. Иштта дар. Ну, хӀанз шоана хетаяь яхар цхьаькха ер, второй съезд ингушских народов шоана эггара хьалха вай вӀашагӀкхийтта, оргкомитет хержа шоана. Юха со барт выступать де, ну, как идеолог. Собственно, я был и организатор всего этого. И как идеолог я выступал. Я там, да, я артигиш. Тахан вай фуннагӀа решени йой, российский паччахьалкхе, вай духьа дер Россия паччахьалкхе. Из цар юха мотт оттаргда аьлча, хала дезаш ба, законаца, бакъ дац шоана. Тийша, цунах дог даха дац шоана. Тийша мегаш дац, да. Цу гӀулакха. Хургдац. Яр, хӀирий хьакимаш дукха ба, дийон, Дала долча нах дукха ба, карт ба, рузкъа да, деррига да. Москве ма ца, цар яхар дӀаэцаргда, вай яхар эцаргдац. Чакхдаргдац шоана вай, иштта, тахан вай дийцад аьнна, вай яхар. Ахьмад, ты трезво оценил, да, наши возможности, да, и их невозможности. Они разные были, да. Они цхьаькха разные. Аьлар, вай тӀом ца дилла йиш яц, тӀом бе йиш яц. Это не должно быть. Вот. Ӏаьдало хӀанз вай новости, Ӏаьдал дар, дера хоадда, ну, из дергда. Хьалха дале, тӀехьа дале, нам придётся делать, сесть за стол. Цкъа, хӀанз Ахьмад, Ахьмад, но вай тӀом баь, у нас безоружное, да, население было. Вай тӀом баь бац, бакъ дац. Нет, дика бакъ дац. Сабади сехмали, цо хов ца баьле, цар баьб, цар, они вооружались. Да, да, да. Это ты когда был на конгрессе, ты же это всё видел, да. Не переживай. Да. Вот, да, рано или поздно, когда созреют народы ваши и наши, мы сядем как соседи за стол. Переговоры. И будем, возможно, решать. О, все, хӀо къамаьл де, хӀирш Ӏоховш, иштта, хӀо къовсаш, вай даьтта дӀадаьккхад, вай хӀо, цхьаннера эцандар. Ну, закон хьаоций цар чакхдаргда, дац шо, аз яр, цу хана дар. Это шо, эти дадут в 91-м году. Вот. Иштта шоана, ер закон ещё принят не был. А? А дувцача хана ещё закон принят не был об образовании республики. Ну, цхьаькха дар тиш дийон. Вай мел аьлча, цу хана цхьаккха дика бацар вай, лакхе, лакхе цхьаккха нахьар бацар, кхетам боккха бацар. ЭгӀа чудоалаш ба, там воккха бар хьалха хиннача дагадоахаш. Халкъа леладеш да хӀама шалхане я из. Сабаре а волаш, уйла а еш, дий хьона, Хьайдар ховш, низ, динал тардар ховш, юкъе юкъ латтийта цига. Вай боккхийча наха оалаш хиннад, масала, кагийча наха хьехараш. Шоай динал, шоай низ ховш хилда шо. Шоай динал, шоай низ ховш хилда шо. То есть тол ма даккха. Мегаргдий аз? Да. Цхьа дош ала. Вай даьша мишта яхад хой хьона? Ший ди ховш хила веза саг оалаш хиннад. Из да из вот. Да. Ший низ, возможности, наьха дар. Ди ховш, ший ди довш хила, хьай ди довш хила. Вот, хьай ди довш хила. Да. Иштта из да, амма деррига даьша бакъдар, дар леладар Даьла вайга ма хой вайна. Дар леладар вер, тешам оал вай, ну, кӀоарга лаьтташ дагашта, дий хьона, чакхдаккха, ну, Дала дийдаш бес дукха бац. Хьона бакъдар дийшар бараш, моллаш бераш, баха. Уж нах ба, шоай дий оамал йолаш, кхетам болаш. Ну, ер хӀанз хьалха ер мишта дар вай, тахан хӀанз мо, ер киноконтент яьккхе, хьажа, дӀахьекхе, телевизор иштта бӀаргагуш, паргӀато яьннай вай, дӀаала йиш йолаш, цунах хам бе беза. Аз тахан ала йиш яц, хӀанз варг нийса маччахь, паччахь вар, деррига нийса цхьанне чакхдалда. ГӀалат доацаш хилац, ну, ца тохар еза. Уйла е еза, эггара керте да уйла халкъа декхар, халкъа лоравар. Охранять народ надо. Беречь народ. Иштта еза. Вот, аз оал, ну, дуне Даьла низамаш я. Е деррига дуне ер Даьла ва, Даьла низам, фу яхар низам, закономерности. Божьи закономерности. Это неопровержимо. А уж массанена гуш яц. Дукха дешарца иштта-вешта уйла лаьцад цхьа хӀамаш, Даьла низам. Эггара хьалхара низам Даьла сона хетарга, яхар со харц, гӀалат болаш хул. Сона хетарга, эггара керте Дала лоархӀар фуд? Хувцамаш хилар. Хувцамаш, изменчивость. ГӀалат хилар, изменчивость, гӀалат. Цо хьа мел хилла хӀама, хувцамаш, изменчивость. Всё меняет. Способность к изменениям. Изменение. Да. Первое, это изменчивость. Для чего нужна изменчивость? Сенна еза изменчивость? Тайп-тайпара хувцамаш хилча, дий хьона, царна юкъе къовсам боал. Къовсам боал. Къовсам баьча, вӀаши духьал оттар, латар хул, борьба оал цунах. Цхьа котвоалаш хул, цхьа эша. Котваьлар хьахорц. Низ болаш вар из, дика вар из, котваьлар. Из хьахорц. Цул тӀехьагӀа хьахержачул тӀехьагӀа, дика бараш хьакъоастабаь, из даьчул тӀехьагӀа, тӀаккха царна юкъе юха хувцамаш хул, юха къовсам, массаза кот хувцамаш, тайп-тайпара бараш, ну, къовсам хулаш, хьахоржаш, хьахержачул тӀехьагӀа тӀехьлен, тӀехьлен лакхлуш, Ӏилман, дукхана, гӀулакха хьалха тӀехьа-тӀехьа. Иштта хьадоагӀаш да дуне, отбор, вот она, развитие, эволюция, отбор. Вот цу тайпара хӀама дой низам я. Кхыметтел нах бий, нах. Цхьа саг, цхьан сага копи йолаш, сона бӀаргавайнад, де хеза а вац. Копи Дала хьакхоллаш саг вий, и животное. Копи точно одного нету. Какая-то особенность везде в любом деле есть. Изменчивость, разнообразие. Без этого. Цудухьа наха дӀакхета. Вот оал вай, да, дукха вирдаш, динаш, уйлаш, из Даьла низам я. Царна юкъе къовсам дика яр, хьахержийта. Хьахержийта. Саг ца мовш хилар бахьан фуд? Изменчивость. Цу изменчивость, из деш да, из окружающая среда, вот, вот, саг вар. Цун ца товш из хулий, среда, наха, лаьтта, ца хӀаьта, ца товш хулий, из дӀакъоаставу. ДӀакъоастаю, отбор. Иштта Даьла низам я, из вайна ха деза. Ну, в общественной жизни свои закономерности тоже есть. Обязательно. Надо вот понимать и ту сторону, вот с кем ты позиционируешь, да, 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 и свои сильные и слабые стороны. Да. Из кхетаде деза, из лидераш бале, нах бале, из душ, ну, да. ГӀазкхаша оал: силу применяют там, где не хватает ума. Где не хватает мудрости. Да, мудрости, ниса ума. Ниса ума. Сахьат да, ну, шо, ну, оал, маӀа нах умный оал, кхетам, хьаькъал долаш ба маӀа нах. Дала иштта кхеллаб. ТӀаккха кхалнах мудрые, вай гӀалгӀай аьлча мудрость, Ӏилма де, маӀан де дика хац, мудрость де. Ну, хӀаьта из кхетамаш лоатташ да-кх из мудрость, кхалнах мудрые. ТӀаккха хоатт сога цкъаза, малагӀа къоастам ба, разница между умом мужчины и мудростью женщины. МалагӀа къоастам, мишта къоастам, фуд царех дика, фуд царех мудрый. Аз оал, мудрая женщина не попадает в те ситуации, из которых умный мужчина блестяще выкручивается. А женщина не попадает в эти ситуации. Да. Мудрая женщина не попадёт в ситуацию, из которой умный мужчина блестяще выкручивается. Вот. Дер запомнить деш хӀама. ТӀаккха да шоана. Вот, да, вот, да. Даьла хьакъ шоана, кхалсаги маӀасаги къаьстадий вай. Цунца хьатта цо деш, цун декхарга хьежжа, чухьара дегӀан дегӀаца къоастамаш, хувцамаш хул. Цун декхар, декхар фуд маӀасага? Дала денна декхар. Дезал, ну, йӀовхал хилча цӀа, дезал яа сискал кхоачам бе беза маӀасаг ва. ЦӀа ваха моттиги, яа сискали, моастагӀчоа лораве, моастагӀий. Ший цӀа лораде, ший Да, ший цӀа лораде. Ну и при стихийных бедствиях и прочем бедственных положениях тоже спасать семью. Вот это долг мужчины. И для этого ему даны силы, активность, кхетам де, цех иреш, цех де. Храбрость, мужество. Ший декхар кхоачашде, цу вӀашти деддой, Дала иштта латтас маӀасага. Чо дегӀаца мел да хӀама иштта оттадаьд цо. И умственные способности тоже. Кхалсага декхар фуд? Бераш хьадар, берашта накха хьокхар, хӀама даа хӀама хилийта, цӀа лораде, цӀа лораде, хьаьша лораве, дика из де, берашта хьехам де, мар лораве. Ший маьр сий лораде. Да, сий лораде. Кхетта. Цудухьа бакъдар шоана дезе, тӀаккха кӀоарга лаьцна, Дала хӀама кхелла маӀа хӀама дий. Цхьан дегӀан кхалча хӀамал кхелла дац. Дукха маӀа мел деча, хьайбан дале, сага дале, деррига маӀа дарж дегӀан дукха осеменять оал цунах, декхар долаш, осеменять много охватить. То есть маӀа бараш дукха кӀезига ягӀар декхар, дукхагӀдар хила дезаш, маӀа хьанаш. МаӀа бараш эггара хьалха хила йиш я, амма массанахьа хьалха ба уж, дукха бов. Отбор оал цунах тӀаккха байна. Наьна кера чу йолча хана массадолча Дала хӀама кхелла дийна хӀама я. Наьна кийча хулий, кийча. 50%, 100 процент дукха хул маӀа наьха керча наьна чу. Цу керча наьна чура Ӏодеш хӀама дар, 125 хул, 125% Ӏодер. Было 150, потом стало, родилось только 15% или там 25% умирает внутриутробно мужского пола. Первый год жизни тоже мужской Это больше. Из практики медицины. Да. И вот до половозрелый возраст 20 лет. Нийсса хьанийслуш. Fifty-fifty оал цунах. МаӀа нах, кхалнах нийсса воспроизводство, чтоб было нормально. Цул тӀехьагӀа мел йолча хана дукхагӀбараш маӀа нах болаш, 70 шу даьннараш, 10-15 миллион или 10% кхалнах дукха хул. Уже. Дукха шоаш боккхий нах оаш дой, зем боккхий. Дукха кхалнах ба, боккхий бар. 70 даьнна иштта. Ну, царна юкъе гаьна баьннар бий, бӀаьннена гарга хеттарг. Долгий маӀа нах ба. ТӀаккха из мишта оал цунах, иштта Дала, хӀана аьлча, маӀа нах — это объект отбора. Те умершие, это вроде как последний. А ехи бы цар долгожители, это на Которые крепкими были. На увеличение жизни, опять-таки, мужчины должны этим заниматься. Это отклонение, мол, только дано мужчинам для отбора, чтоб потом рождались больше долгожителей. Вот иштта Даьла низамаш. Вот. То есть, аз хӀанз шоана дукха санна дувцар, Ӏилманца лаьца хӀамаш дий? Массанахьа Ӏилма хила деза, наука. Так, лор вале, молла вале, пари Ӏилма чулаьца цо леладе гӀулакх нийса хургда из. А вешта дегӀан ший-ший хетари, ший-ший моттари, из дукха зуламаш хул цу юкъе.